Ngawinan mlajah. Ngulik sastra. Nganah kelingsir. Ngetunasih. Mangda jagaté nganemuang rahayu ring gati. Aduh, sing kodag ban liang. Idup di lamunang jani deh. Napi mawinan? Sawiréh sesuunan dalem sampun katurang puja wali ngrateg mamargi antar labda karya sida sidanta. Nika mawinan damuh Ida Batara sareng sami. Mangda sida ngeret indria ring angga sarira suang-suang. Riantukan puja wali Ida sampun becik mamargi. Dumugi Ida sueca micayang wara nugraha. Jagat sajebag ing panyatusan dalem abian kapas ketan mada rahayu rahayu. Tur nglimbak malih sadésaning wewengkoné Désa Adat Sumerta. Mangda sida nemuang rahayu rahayu sareng sami. Urip papanjang ing pejalané. Yeh, iya lakon adong né. Dong. Usuh raga dong. Né ada ramé-ramé dini dong. Ija ya lakon da dong ilang kali dini. Muné ramén nah. Nyak kén gua ya matur semua kita ri sesuun. Aduh. Ija lah ada lakon né. Enggak dong. Bayu laki si benduk né dong. Bawa cewek Jawa nduk. Sing nu bayu walah 30 tahun yang lalu. Dawa Karya Agung lén bayu gedai. Jani ba 30 tahun mamarga. Aduh. Aduh. Aduh, jeg konyang. Ampura Ratu titiang Astika. Mara Nyai Pesu, suba nunas agung pangampura. Duh, suba adané iraga mawasta sané becik. Ring para panonton sareng sami. Pamekas sing ada jelén. Ring damuh Ida sareng sami sané sida nonton, nunas agung pangampura riin atur titiang ring tiang madué dadong. Ya. Adunan. Tiang eka lantung Kénten? Hah? Tatunan titiang eka langkung. Nika mawinan titiang nunas ring Ida Dané sareng sami. Riantuk kalangkung katunan titiang sareng kalih nunas agung pangampura ring Ida Dané sami. Ritatkala pét malih wénten, napi sané kamargiang tan manut nunas agung pangampura. Mangaturang sesolahan. Ngaturang sesolahan panyalonarangan semara dudu. Wénten riki. Duh pacang. Ledangin kayun Ida Dané sinamian. Mapidaweg ledang kayun Idané nonton malih bot-bot. Menawi wénten kirang langkung nunas agung. Ida Dané sinamian luir sudama sanding sasih. Duh, Déwa Ratu, nah, nah, kéngkén. Aduh. Dadong, nah. Kéné tidong-tidong tua, kéné tegak, né. Né suba adané iraga, diastun bayuné tur umuré suba tua kémaon tenagané masih utuh. 50 kuang 15 to. Aduh, ngangsur. Angkihan dadong né to, Kak. Aling Kak, yén aduh, aduh. Nah, engkén. Sekala kéné, Kak. Engkén. Dugas ibi to ada. Hah? Ngelah nabe. Bom, man, man. Di Jero Mangku Lumbung wénten mriki, yé. Dija kadang ngesil. Nah, semampai potongné to. Dugas ibi Jero Mangku Lumbung. Oh. Jani kan ada jelé kalawan melah, kéto ragané. Oh, kéto, kéto, kan? Suka duka. Hah? Jelé melah. Jegég bagus. Ah, lemah peteng. Kéto suba tutur Jero Mangku Lumbung dugas ibi kéto. Lumbung ngidang. Aman kita doang ningasé kéto, Kak. Heeh. Sikuala jani kéné tegak. Man, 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 man. Liang dadong buka jani. Oh. Wan demen atiné sing kéto. Tuh, wong ngranayang. Apa ngranayang kéto? Nah, man kéngkén? Apang Ida dané titiang puniki ring panyatu sapian kapas ketapian, sampun punika madabdab saking riin puniki. Jaga nabdabang karya drué sané riin. Ngaturang, ngaturang yadnya. Tak demen kéto. Aduh, saling tak benah. Adin bayu bawané jang geruduk masih bayu pang muat ngaturang yadnya. Né ané demen atiné cerik-cerik dué ya. Nah, né, kok. Semangatné to luar biasa to, Kak. Kéweh, kéweh, malih kéweh, kéweh. Tuh seksi konsumsi kanti lengah kanti. Pang berangkat kan, gayané jak malu matur kéto. Nah, kéné jebon, Kak. Oh, nggih, nggih, nggih. Kalau tetara ya pura gina kéné. Oh. Oh, yén di satuang né matah iku petang kéto. Oh. Kantung ujang jadi Kak. Kelebang mana udah. Kelebang pangénggal jadi. Nah, lebang. Akhir nangkuak dini, nah, akhir nangkuak dini, lebang, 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 énggal, énggal. Yén majero déwa. Engkén to? Majeron masih déwa. Aduh, moné masan kéweh ngalih pangupa jiwa, cek dua dah nang jeron déwa, kéngkéné, kéngkéné. Punali suba jiwa. Itu janji kunali sing bisa ilang paling kena dah. Oh, serak kéné kangguang kéto, Kak. Iya, penting berangkat aturan ya. Ngecet tantu titiang kupas jepun alit adi jaba ayu. Sinom yani sinom, sinom pura. Sinom pura. Sinom yani sinom, sinom pura. Sinom pura. Jero kadi jero wayan sinom pura titiang dori. Menawi atur titiang saja kéweh. Menawi atur titiang lepat, sampunan manyalih kayun. Mundur ke kita. Nah, sira di Sinampura, terus bawa sampai luwung. Pangidang iraga ngreng Indra saking lascarya manahé kaprayan. Nah, atur, Kak. Mangken iya mangken gajah. Mangken iya mangken gajah. Orang tiga gereng-gereng mati ngarutu. Gedean gajah, mau halah dino mati. Nah, itu kok, Kak. Jalan jani napaki. Jalan jani napaki. Mangda Yo. Aduh, kanggoang monto, Mi. Nah, kanggoang monto, kanggoang. Nah, pang patut jalané. Dari tutut ake ring duri. Yo, jan-jan epokan tangan. Aduh, penyalangan dalem mana duduk. Jagat kawit.